Miracle after miracle, 40 years te taikhan experience kurishe. Hoile bi Israel manu change hua nai. Aji ami khan janibo lage. Ami khan laga jiban te miracle toh lage, hoile bi miracle pra manu change nakure de. 40 years hodai miracle experience kuri kena, miracle khai kena, Israel manu change kuri ane de, mon change hua nai. Emotionally khushi paishe. Emotionally Isor ke thanks dishe. Mon tu change hua nai. Moi ase to. Morai dile bi nahilibo. Change nahobo, moi nishina thakibo. Hallelujah. Etu pra ami tu moi nishina thakibo. Change nahobo. Isor laga blessing tu sob ami lobo. Israel manu eneka thakishe. Apuni khan ke koa nohoi. Israel manu laga kahani na. Etu karne lobole tu bishi bhabi na gorom gorom promise blessing, promise land tu bhabi kena, aiya, imagine kuri kena desert te, life tu desert te khatam hoishe. Hallelujah. Desert life tu kobo na para laga jiban ase de. Desert manu tu aji rati bishi manu yate desert laga journey te ase. Miracle bi happen hua ase, miracle bi experience hua ase. Isor pra apuni laga jiban te apuni kandia time te, apuni mangia time te, prarthana kuria time te, miracle bi kuri dia ase naki? Aya, hallelujah, oh, praise the Lord, miracle ase ho. Hoile bi apuni mon tu change hoise na nai? Jiban tu change hoise na nai? Hallelujah. Miracle pra sorgo te na jabo. Miracle pra promised land te na pongchibo. Miracle, miracle happen. Miracle dikhi, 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 dikhi na 40 years. Desert te journey kura, desert te morishe. Promised land to suku pra kunba dikhishe, thing pra chapabo para. Hallelujah. Sabi. Etu nimite Joshua aru Caleb khan sabi. Iman obedient. Ki hole bi, ki hole bi, oh, eku nohoi, Isor, oh, thik ase, Isor, oh, thik ase, thik ase, koi kena. Ekdam obedience pra, complain na thaki na, blameless. 40 years journey kurise. Sabi, Israel manu alak khan ki shika time te, kotha mania manu khan tak bi delay kuri dise. Iman kotha mani kena, Isor kotha mani kena jai thaka tak khan tak bi kotha namania, pap na choria, mon bodli na koria manu khan ki morom nimite Isor to, aya, tai khan ki bi harai dibo mon nai ho. Tai khan ki bi bhal jiban dibo mon ase to. Canaan te tai khan ki bi pongchibo dibo mon ase to koi kena. Etu khan ki morom nimite etu khan ki rokhia time te Joshua aru Caleb khan bi bura hoi kena he. Hallelujah. 80 years te jai kena Canaan pongchise. Sabi. Apuni ki shika time te Isor pra apuni laga family bi deri hoi kena ase naki ho? Apuni ki shika time te apuni laga ministry bi, apuni laga church bi, apuni laga jati bi deri hoi ase naki ho? Isor laga blessing receive kuribo nimite. Aji khali ami khan Isor laga miracle khai kena, manna khai kena, hallelujah, praise the Lord koi thaka pra nohobo. Apuni laga mon tu bodli hoise na nai? Canaan pongchibole nimite tu hole time limit nai. Apuni Isor kotha palan korile joldi bi pongchibo. Isor kotha palan nokorile zindagi bhor apuni Canaan bisari ase koi kena, Canaan te jai ase koi kena, Isor laga blessing bisari ase koi kena, bisari thakile bi na pongchibo. Hallelujah. Canaan tu apuni nimite bishi torla, torla hoi thakibo. 40 days pra pongchibole 40 years lamba hoi jaise. Nakhore, mon tu nakhore. Isor pra 40 years Israel manu khan logote expect kuria dole, mangia dole, ki thakise? Change kuribi. Mindset tu change kuribi. Egypt laga mind tu charibi na. Hallelujah. Canaan laga, Canaan te khusibo laga, freedom manu laga mindset bukhi lobi na. Slavery laga mindset tu charibi na. Slave mentality tu charibi na. Etia toh apni khan deliver kuri dise toh slavery para. Hallelujah. Deliverance toh dise toh apni khan ke. Freedom toh le etia apni khan laga mokos te ase. Hallelujah. Apni freedom life enjoy kuribo na nai, etu toh Isor laga hath te nohoi. Apni laga mind te ase. Apni bodli hoi kena freedom manu hoi jabo na, eni slave, nijor ke slave mani kena bohi thakibo. Etu nimite Israel manu khan ki mindset change kuri dibole Isor para eman rukhise. Taikhan change hua nai de. Emotional Christian. Israel manu khan dole. Ami khan Naga manu khan bi aji emotional Christian te bishi ola ase. Etu karne sabi na, zindagi bhor khedai kena bisari kena, Isor bisari kena bi na pungji kena ase, Canaan na pungji kena ase de bishi manu. Hallelujah. Moi khan zindagi bhor 40, 50 years, 70, 80 years moi khan Isor kam kurise ho, Isor ke bisarise ho. Etu nohoi. Aji ami khan etu janibo lage, etu nohoi. Kali porsu para convert kura khan toh kunba toh promise blessing enjoy kuri ase. Hallelujah. Isor kotha hosa para mani nimite. Hosa para mani nimite. Promise blessing Canaan te pungji jaise. Milk and honey flow kuri thaka. Hallelujah. Promise land te freedom para thaki jai ase. Enjoy kuri jai ase de. Kali porsu para convert hua khan bi kunba toh. Promise land pungji bole toh apuni logot te ase, ami logot te ase, Isor laga hath te nohoi. Already delivered kuri dise. Praise the Lord. Already promise kuri dise. Sure ase toh. Etu nimite etia toh apuni ami mindset toh change hobo lage. Slave nishina nathakibo lage. Freedom manu ase. Isor laga biswasi manu ase. Slave nishina letera nathakibo lage. Letera laga mindset nabukibo lage. Letera laga kam te nabirabo lage. Letera laga niyom te nathakibo lage. Freedom pa manu nishina, Isor laga manu nishina value thaki kena nijor ke hosa te sapa te birabo lage etia toh. Promise land te ghusi jabo de. Hallelujah. Sabi, eman anointed leader Moses promise land jai kena chapabo pare nai de. Jai kena promise land tu tai bi dikhise, "Hey, Israel manu khan, sabi Canaan tu, oh, tu ase de." Dikhai di kena tai tu disappear. Jordan River cross nakura age di disappear hoi jaise Moses tu. Ki nimite Canaan pungchibo para nai? Israel manu khan laga complain nimite, Israel manu khan laga khosa nimite Moses bi pungchibo napara hoise to. Hallelujah. Ten Commandments jai kena loi kena ahisile, guru banai kena ekdam dance kuri kena worship kuri thakise Israel manu khan to. Moses to mountain te jai kena eman fasting prayer kuri kena Ten Commandments loi kena ahisile. Khosa uthise, tai bhangai dise, galti hoi jaise. Isor ke. Moses khoi, pani khoi, pani khoi koi kena taikhan Moses logote ahi kena bishi jhagara kuri jaise. Isor koi kena Moses para mati ase, "Hey, Moses, pathor logote kotha kobi, pani olai jabo. Kotha kobi," koise, "Speak to the rock," koise Isor para. Hoisile Moses bi manu ase to. Anointed manu hoile bi tai bi manu ase to, etu para napara hoi jaise. Khosa uthi jaise, bia paise tai bi. Etu nimite tai laga lathi to loi kena, etu khuri to loi kena tai bi, "Kotha kobi Moses, pani olabo," koisile Isor para. Wah, wah, koina duibar na. "Ha, khabi, ha, Israel manu, ha, khabi," koi kena, tai bi khosa uthise, duibar mari dise. Pani to olaise. Olai kena Israel manu sob pet bhorta khaise hoile bi, Isor para Moses logote bia pai jaise. "Moses, kile ami logot biswas nakura hoise? Ami kothai kobi koise to. I want to do something new." Hallelujah. Poila to, "Moses, pathor ke maribi," koise to. Marishe de pani olaishe. Ah, praise the Lord, hallelujah, sabi. Moses tu bhabishe la, Isor tu aji bi pathor ke maribole kobo na. Poila bi maribi koishe, aji bi maribi, tai bi ready thakishe na ki, bhabona de. Kotha kobi koishile, bah, bah, mari dishe. Praise the Lord. Do something new in my life, something new in my life. Isor tu hodai naya kuribole mon ase. Biswasi manu khan logote. Poila nishina purana. Poila kineka kurishe, etu nokuribo tai. Hallelujah. Apuni biswas kurile poila kuria nishina notun rasta para tai aru bi apuni logote miracle kuribo. Praise the Lord. Poila laga rasta para apuni expect kuribo nalage. Isor apuni ki laga rasta para kuribole ase? Ni rukhibi, biswas kuribi. Tai notun rasta para apuni laga jiban te kam kuri jabo de. Moses bi galti hoi jaise to. Etu para Canaan pongchibo para nai. Hallelujah. Ami khan laga leader khan bi manu ase etu para. Ami khan para tai khan ke understand na kuri kena, tai khan ke cooperate na kuri kena, modot na kuri kena, complain hi kurile, against hi kurile, tai khan bi ketiaba toh komjor hoi jai de. Ketiaba tai khan bi komjor hoi jai. Etu time te najani kena galti hoi jai de, Isor age te pap hoi jai de. Etu para leader khan logo hodai complain na kuribo lage, Israel manu nishina. Support kuribo lage, modot kuribo lage, encourage kuribo lage de. Hallelujah. Koi correction dibo lagile bhal para koi dibo to. Correction dibo lage, etu bi modot ase. Kintu hodai complain against, criticize kura di nohobo lage. Modot kuribo lage. Praise the Lord. Titia tai strong thakile ami khan sob jai kena Canaan pongchibo. Hetu nimite Israel manu khan para eman miracle, miracle after miracle experience kuri, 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 kuri kena jai kena, "Aya, aji bi miracle, aya, sadini aji bi miracle, miracle," koi kena desert laga life para hi jiban khatam hoise. Ki thakise mana to? Survive kuribole nimite thakise. Hallelujah. Mana giri kena miracle khabo di hoile bi khali survive kuribole nimite. Hey, kali nimite bi na uthabo de. Aji din nimite uthai kena khabo. Isor para koi. Hoile bi Israel manu khan bi ami khan nishina ase to. "Ah, thik ase, thik ase," koise hoile bi, na? Olop bag extra loi kena jai kena, kapra shovel laga niche para. Ama khan tole shovel dangor ori kena jaise koa ase to. Hoi, aji nimite uthaise, he, iman uthaise koise hoile bi bhale, "Ah, kali nagiri jaile." Kali mana nagiri jaile to, oh, nohobo de, to olop to lukai kena loi jabo. Biswas na kuria laga kam na. Aji karne hi uthabo koise de Isor to. Kali bi kali nimite hobo. Aji nimite hi uthabi. Lukai kena uthai kena rakha khan to kali morning pongchi kena olop rakhi kena ase. Bag para ulaisile, bujise, khabo napare. Ek din par hoi jaile mana to eni tai buji jai. Kile Isor para mana to bachi kena rakhibo nimite nohoi. Aji, aji bag phorta kuri dibo nimite. Survive kuribo nimite. Hallelujah. Miracle para jiban tole hodai jabo naparibo de. Miracle, hodai miracle di, miracle logot depend nakuribi. Hodai miracle nabisaribi, biswas kuribi. Hallelujah. Kotha manibi. Kotha mania di sob ase. Praise the Lord. Isor kotha mania to sob para dorkar di ase de. Hetu nimite aji bishi Christian ami khan, bishi believers khan mana, mana hi khai kena journey kuri ase. Promise blessing experience na kore. Hallelujah. Ami laga jiban te ki ase? Sob promise blessing ase. Moi koria, moi kama, moi tuk kuri kena, bisari kena ania laga nai. Isor bless kuria laga promise blessing hi cholai. Hallelujah. Isor kotha manibo lage. Hallelujah. Isor kotha manise bole, tate blessing ase. Isor kotha manise koile promise blessing ase tai khan nimite. Apuni namangile bi ni pai jabo. Praise the Lord. Etu karne poila toh mangia lagai thakise. Isor toh bi dibi, o toh bi dibi, etu bi dibi. Mangia toh thakise. Etia mangibole toh iman mon na hoise, interest nai etia toh. Isor kotha manibo paribo na nai, etu he ase. Isor kotha manile ni pai jai toh. Hallelujah. Isor kotha manile ni ahi jai toh. Hoi jai. Etu para etia toh Isor kotha manibole toh kosis kore. Mangibole toh le mon na hoise. Aji ami khan toh le Isor kotha mania manu hobo lage. Ami khan eman manu ase sabi, sob manu Isor ke bisari ase. Israel manu khan bi eneka Egypt para ulai ase, "Oh, Canaan jai ase, Canaan jai ase." Desert laga life te hi taikhan jivan khotom hoi jai, kiman bi morom ase na. Purana manu Egypt para ola time te 18 years opor manu kiman olaise, etu khan sob ke moribo dibole Isor toh 40 years desert te khorabo dise koa ase. Egypt para ola manu 18 years below khan hi, aro desert para jonom hua khan ke hi notun generation, notun mindset bukhi na thaka, Egypt laga mindset na bukhia, letra motra slave laga lifestyle, slave laga mentality, niyom sum na bukhi kena notun mindset hoi kena jai thaka khan ke hi Isor toh le promised land jababo dise de. Hallelujah. Etu karne ami Isor kotha study kuri, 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 kuri kena Naga manu laga independence toh ami tu confirm hoise. Hallelujah. Etu sal pabo, etu sal pabo, etu sal pabo. Corrupted politician khan, corrupted bureaucrats khan, corrupted freedom fighters khan khotom nohoa tak Naga manu independent napabo, sai thakibi. Notun generation khan logot hi naya mindset bukhia manu, notun generation khan laga hath te hi dibo de Isor para. Sai thakibi. Etu Isor laga kotha ase. Ami khan tu Isor laga manu ase toh, Isor laga kotha hisab para hi hobo. Hallelujah. Etu karne Naga manu laga independent toh ami confirm hoise. Etu khan corrupted Egypt para, slavery para ola mindset bukhi na thaka. Canaan jai ase koise hoile bi mindset toh bhabona toh Egypt laga bhabona ase. Hallelujah. Purana lifestyle, purana laga niyom toh hi bhabi ase. Bhabona toh tate ase, lifestyle toh tate ase. Mon tu change nohoile niyom tu change nohoi. Mon tu change hoile niyom tu change hoi jai. Hallelujah. Etu khan ki khotom hobo dibole 40 years Israel manu khan ki khorabo dise sabe. Taikhan laga journey kinaka thakise, pillar of cloud pra lead kore, fire pra lead kore. Pillar of cloud tu ketia move kuribo, taikhan move kuribo. Din ase, rati ase laga kotha nai. Ketia tai rukhi jabo, taikhan bi rukhi jabo lage. Taikhan rasta najane. Khali etu pra lead kuri ase. Cloud and fire pra lead kurise. Etu pra Canaan tu osor hoi jai asile aro Israel manu khan aro bi mon bodli nohoa laga bia letera bhabona bukhi kena purana niyom bukhi na jai thaka manu khan ase, etu khan kintu notun blessing te khusibo dibo mon nai Isor toh. Etu pra thakibi, aro oto khan ase. Hallelujah. Aro oto khan aro bi ase. Khurai, khurai, khurai kena aisile. Aiya. Are. 5 saal age de ami khan yate tu par kurise nohoi etu jaga. Aro yate khurai kena aise. Aiya, pungchibole ase bhabise ne, aro same jaga te khurai kena aise. Aiya le, ki ase ho life bi. Hallelujah. Hoise na ki, hobole ase na ki bhabi thakile bi. Aro purana condition te ahi jabo de. Poila laga dukh te hi aro ahi jabo de life toh. Mon toh bodli kuri ana gole. Hallelujah. Bishi kosis kuri kena jai thakile bi. Khurai, khurai kena aro same jaga te ulai jabo. Aya, aro bi same jaga te ase. Isor pra Aji ami khan logote bisari thaka tu ki ase? Apni laga mon tu bodli hobo lage. Rukhibo napari kena ase, Isor para Canaan tu apni ke dibole, promise land, promise blessing tu dibole. Bodli kuri kena, punchibole, bodli kuri kena, etia dibo to, hallelujah. Apuni upor te ase de, apni laga jiban to le, blessing te khusibole. Isor laga promise blessing te, Isor laga promise land te punchibole, apuni upor te ase. Isor para to rukhi ase. Already rakhi dise, promise korise, tai faithful ase. Apuni tai laga kotha manile pabo koise to. Khali kotha manile pabo koise de. Bisari thakile bi kotha namanile napabo. Ami khan sob ekbar khara hoi jabo koi. Hallelujah. Ori shakha baba, hallelujah. Aru bi ami khan sob manu ekbar suku bon hoi jabo naki? Aji rati ami khan ekjon ekjon ki nasa hoi kena thakibo. Jor jor mon bhitor te ami khan prarthana kuri thakibo.